tu outfit. Tu vestido, tu moño y tus shoes. So pretty. Oh, mi plato es con mi bolsa. Oh, ¿quieres tu bolsa? Okay. Love it. Oh, so cute. ¿Te gusta tu bolsa? ¿Quién te la compró? Abuelita. Tu abuelita, sí. Está muy bonita. A ver tu moño. Wow, so cute. Outfit check. Cute. Ok, vámonos. Déjenme apago el aire. Vamos a ir ahorita a llevar a Alicia al parque. Bueno, vamos a ir a dejar la sangre de unos pacientes de mi esposo. Que tenemos que ir a dejar al FedEx y después de ahí vamos a ir. No quiero su suéter porque it's getting kind of windy. If we go to the Concord thing, it's going to get kind of cold. Yeah. Can you bring that one? You want the black one? O el verde. ¿El verde? Verde o black. Ajá. Sí, es que se está poniendo algo fresco. Ha estado fresco. Ha estado fresco estos días. Estamos a mitad de summer, pero ha estado bastante fresco. Si les digo que ahorita vamos a llevar a Lidia al parque. Ahí está Lidia. Hoy. Esa chistosita. Vamos a llevar a Lidia al parque, pero primero vamos a ir a dejar la sangre. Vamos a pasar a Trader Joe's. Necesitamos un tea tree oil y unas cositas de ahí. Después vamos a ir al parque y al ratito vamos a ir a la Farmers Market con Peter, Damaris y Manuel. Y maybe vayamos a la 85 Bakery. Ahorita les quiero grabar lo que vamos a hacer. Pero ya son las 4:11. Es que todavía lavamos y recogí la casa y todo eso. Tomó un poquito más de tiempo salir de la casa. Pero ahorita les voy a grabar. ¿Ah? Vinimos al parque. No te vas a mojar, niña, porque hace mucho frío. Ahí está el parque. Estamos en Clayton, right? This is a cute little park, sorry. No te vas a mojar, Chudis. Este es Mermero Centro, right? I think so. I used to have el patient que Like tengo Old estaba Town. bien cerquita allá abajo, ¿no? It's the park you passed it all the time driving by, you know? No, I did not. When you told me like the houses were up this way, if you go all the way up there, No, that's where but the I never houses are. came this way. I went the other way. Oh. Yeah, I went straight para la Ya, te voy a montaña. dar ahorita, niña. Rolis. Hola, mi amorcita. ¿Le doy una servilleta o le vas a abrir para que? Hola. Cutie patootie, cutie patooties. Enseñarles tu outfit. Tu camisita y tus ¿cómo se dicen? Overoles. Qué chulo, mi bebé. Ay, me dejé un pelito, me agarré el pelo con la pinza y me dejé el pelito ahí. Uy, uy. ¿Quién es? ¿Tía Damas? Emanuel. Emanuel, ¿cuál? Sí, este sí. ¿Este? Sí, es este. Sí, sí, este sí. Pero a mí me gustó la otra, esa otra que agarré. Hola, bebé. Si no hay, maybe sí voy a agarrar uno. ¿Sí están? ¿O sí están allá? ¿Qué vas a agarrar? No. No hay mucho, sí, hay algo todavía. Pues que esta cosita de acá. Sí, eso está muy rico. Sí, está rico. Ah. No te vas a caer. Qué chistoso. Si vinimos a la Farmers Market de Concord. Y está dormido Manuel. Y acá está Olivia. Mi chulo, mi pie. ¿Te lastimaste? Sí.
Y acá está Dashmas, ya saben. ¡Mira, pájaro! ¿Dónde? Oh, sí, ahí está. Se metió adentro del... Ahora. No. ¿A Cuautla? Ya. Sí, hay mucho derecho. Ajá. There's más. Y su rizo. A ver, enséñanos tu pelo, Desmond. So pretty. Mande. Wow, el perrito. The sound issue here. I don't think I'm loud enough. Yeah, I think I'm loud enough. I'm a little bit too loud on the stage. On the upper. Okay, vamos a sentarnos. Ajá. Quítate tus shoes. Sí, quítate tus shoes. Chicken noodles. Shawarma wrap. Chicken. Cuando no va la música con el baile. Bien lento, ¿no? Pues que saque sus energías. Ay. Cuando escuche la gente la música. ¿Por qué es eso de que se emociona? Ah, uy. Cuidado que chulis. Cuidado con primo, chulis. Ay, mi dedo. Hi. Oh, seguimos acá en la Farmers Market, a ver si se escucha. Seguimos Seguimos acá en la Farmers Market, estamos dando una vuelta y ya recogieron todo. Bueno, ya casi están acabando de recoger todo, so vamos a dar una vuelta y ya no vamos allá, no vamos a hacer nada más, ¿ya? Ya vamos a nuestras chozas. ¿Qué, Alicia? Enseña tú. Te estoy grabando para el video, ¿ok? How rude. Acá está Manny, José. Alicia, ok, ¿qué está haciendo Alicia? Enséñame tu outfit, chulis. Un biker shorts, una camisa, sus tenis, Adidas, su trencita. Okay. Hola, es domingo 20 de julio. Vamos a ir a la casa de mi cuñada a visitarlos a Patterson. Está como a una hora, dice mi esposo 1:05 de donde vivimos, y acá está Alicia. Y ahorita les voy a enseñar lo que vamos a hacer allá. No tenemos muchos planes, solo maybe vamos a estar ahí en la casa de mi cuñada con su esposo y llevé a su nena. Oye, está chistoso. Sí, ahorita que lleguemos allá les enseño. Manny, Coli, ¿qué pasa?
¿Qué pasó, mi bebé? ¿Tienes sueño? Manny ya tiene sueño. Tiene los sus pelitos bien parados de su pelo. Y como ahorita mi esposo le dio su baño, pues se le pararon más, pero al ratito se le ponen un poquito más para abajito. ¿Verdad, Manny? Y ahí está mi esposo. Manny. Codito corazón, codito corazón. Y acá está Chulis. Chuli. Chuli está dormida. Uy. Ew, that's grimy, dude. Hey, dude, you know bananas double your energy? Did you get some bananas, guys? Yo. In the morning or like in general? I don't know. I gotta ask her. She said she wants to. Sí. You are one wiggle bug. You're a wiggle bug. You're a wiggle. Despacito, Chuli. ¿Está mucho bello? No, no está dormida, pero no le das tan feo. ¿Qué hacen? Relajándonos. Relajándonos. ¿Qué vamos a hacer ahorita, Legia? A comer y waterfall. Me gusta ya rosas mucho. Ay, ¿Qué vamos a hacer, José? Ahorita vamos a hacer, no sé cómo se llaman en español, los bombones, ¿no? No, se ¿Bombones dice o- s'mores, ¿no? ¿S'mores? ¿En español? No sé. Es bombones, ¿no? Bombones, pero vamos a hacer Bombones las son los- s'mores, though. No Ah, vamos sí, a hacer pero solo el bombón. El ¿No hay un bombón. nombre en español? Sí, ahí está para hacer los bombones ahorita. Chulis, ¿estás lista? sí, a comer. ¿Qué vamos a comer? ¿Qué comes, Chuli? Yo café. ¿Ya acabaste? I got you, Mom. We're sharing. I got everybody. Vinimos de Chicas Naira con Dasmas, acá está Dasmas. Y vinimos a la Target, uy, mi mano. Vinimos a la Target y no encontramos lo que queríamos. Damaris quería, oh sí, Damaris sí, ya la influenciaron del TikTok. De una mascarilla. Y yo, ¿no es más cara? La más cara. No es mascarilla. O una máscara. Y ahí está Dasmas. Y a ver si le funciona, que nos dé su review de si sí le funciona el producto. Y ahorita vamos a ir a TJ Maxx, ¿sabes más? O a la Walmart. O vamos a ir a la Walmart. Y comimos pupusa, comimos la Mari se echó una de queso y yo... O sí, nos echamos una y una de queso y compartimos la mitad de una revuelta. Y se me olvidó enseñárselas porque ya teníamos bien harta hambre. La Mari se agarró un foca y para las hormigas, que le llegó un caminito. Oh, sí, los ves, ¿eh? Vamos a buscar unos, ¿cómo se llaman? Unos baberos. Acá la señora me ayuda con las palabras. Unos baberos para Manny y Manuel, para que coman